W Belgii, która jest największym na świecie eksporterem mrożonych frytek, zebrane w tym roku ziemniaki są mniejsze niż zwykle, osiągając rozmiar zaledwie piłeczki do ping-ponga. Zbiory rolników ucierpiały z powodu niszczycielskiego połączenia ekstremalnych warunków pogodowych, w tym ulewnych deszczy i burz pod koniec wiosny, a następnie wyjątkowo upalnego i suchego lata. Voilà, on voit que la terre est super sèche. Elle sèche sous forme de blocs, tellement c'est sec. Et on arrive à peine à sortir les pommes de terre hors du sol et on voit qu'elles sont toutes petites pour la date. On arrive au 15 août et normalement elles devraient faire au moins 4 fois la taille de ce qu'elles font là. À l'heure actuelle, on ne sait pas faire de frites avec ces pommes de terre là. Jednak rodzina Komin, która uprawia 500 hektarów ziemniaków, nadal musi wywiązać się z umów dostawczych. Hodowcy i przetwórcy negocjują wielkość dostaw i ceny przed zbiorami. Rodzina Komin wykorzysta zapasy z zeszłego roku, kiedy zbiory były wyjątkowo obfite. W Brukseli właściciel kiosku z frytkami próbuje się dostosować. Ce qui est le mieux, c'est une longue pomme de terre et surtout une grosse pomme de terre. Ça, c'est ce qui est le mieux. Mais bon, maintenant, comme les saisons varient très très fort en ce moment, eh bien, c'est difficile à trouver la frite parfaite. Wraz ze spadkiem podaży ceny frytek prawdopodobnie wzrosną.